Imaynalla haykanalla kullachkankichik? Wawqillaykuna, Hayarikiña chaykaramuchkanchikña yapatawan rimariyninchik nisqan programallanchikwan redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki wawqillaykuna pallaykuna y paqarinmanta qallarisunchik yapatawan Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasipi ay programallanchikwan kaqlla riki ari kay wata qallariypi riki tumpata samachaykuchkarqanchik, siempre ima ruraykuna qamkunapas karqa, solo redes sociales lluqsimuchkarqanchik, pero paqarinmanta kaqlla riki Radio Jariman kaqlla kutiykusunchik horario estelar riki aw 8 a 9 de la noche wawqichallaykuna panichallaykuna paqarinmanta paqarinmanta sábado domingo rimariyninchik por Radio Jari kunanqa riki tumpa tardicha kasqanrayku kay redes llantañayá programata ruwachaykullasunchik rimariyllapi riki wawqillaykuna pallaykuna llapallaykichikta rimakuykullaykichik taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa kay rimariyninchik ña chaykaramunña wasichillaykiman llaqtachallaykiman qichwa rimayninchikpi riki wawqichallay panichallay qichwa rimakuyninchikpi mana mistipichu mana mana inglespichu mana chinopichu astawanqa qichwachapi. Ari kaykuna ari kay willakuykuna wawqillaykuna panchaykuna. Kay willakuy riki chaymuchkan, ari kaytaqa paqarinkunapas willarichkasqaykichik, pero avanzaykusunchikña riki kay redes sociales nisqanpi, Radio Qaripiña mastaq kayta rimachkasunchik, pero invitación kachkan riki con oficio 011 2024 DIJIM Ayacucho SN-UA-SD-YIN ninan yachaykuna kakunpas Vincho 6 de febrero 2024 qayna punchaw kay oficio riki lluqsiriykamurqa kaypi nichkan riki tenientes gobernadores y autoridades políticas de los 132 comunidades de los 16 centros poblados distrito Vinchos. Kayqa llapachallan comunidad Vinchos riki asunto se convoca a una reunión ordinaria programado para el día 23 de febrero del año 2024 a horas 9 de la mañana en el auditorio de la Municipalidad Distrital de Vinchos. Aypi riki kachkan reunión 23 de febrero, 23 qaykapim kachkan, faltachkan suficiente riki tiempo willarinanchikpaq riki 23 riki iskay semanaraq. Bueno, kaypi nichkan riki chay convocachkan kay reunionman nichkan imapaq astawanqa riki chaypis parlarinqaku riki informe general de funciones y competencias, socialización y aprobación de plan de trabajo 2024, entrega de resolución credenciales, entre otros. Atentamente, Daniel Mendoza Monteras, subprefecto del distrito de Vinchos, Huamanga, Ayacucho. Incluso programatapas mandaykamullawarqanchik, a ver, programatawan anchaykusunchik. Chayta kayman churachaykusunchik, aquí tenemos un programa también, kaykunata rimachkasunchik, pero quni qunichallatay puntaramusaqña rikaw kaypi nichkan, a ver, programa oficial para reunión de tenientes gobernadores del día 23 de febrero de 2023. Ahí nichkan 9 a 9:30, registro de participantes, de responsable subprefecto que tiene que 9:30, 9:35, palabra de bienvenida a cargo del alcalde, alcalde chaypi kanqa del distrito de Vinchos, 9:35 a 9:40, palabras de apertura a cargo del subprefecto Vinchos, 9:42 a 10:30, Prefectura Regional Taita Yuri Selner Abad y doctor Oel paykuna riki rimariykuchkanqaku imankunan funcionninkuna de competencia nisqan subprefectokunapa y teniente gobernadorkunapa, principalmente tenientes gobernadores, riki, 10:30 a 10:50, ronda de preguntas de los asistentes tapukuykuna kanqa riki hinaptin chaypi tapuchakunkichik riki, 10:50 a 11:20, Socialización, aprobación de plan operativo 2024 chaypi llamkanaykichiktapas aprobaykunkichik. Chaynata nichkan 11 a 10:50, 11:20, 12 nichkasqaña. 11:20 a 11:50, entrega de resolución, resolución de entregaykuchkanqa riki subprefecto de subprefecto provincial chaypi kachkanqa, personalmente entregachkanqa riki. 11:50, 12:30, ronda de preguntas y 12:30, 1 de la tarde, firma del acta. Chaypi pitaq firmaykuchkan subprefecto Daniel Mendoza Montoya. Entonces, programanpis kachkanña, listo chayaña kachkan, alcalde chaypi tarikullanqa, subprefecto regional, subprefecto provincial, y claro, por supuesto, subprefecto distrital, tayta Daniel Montero chaypi tarikullachkanqa, rikaw. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna Sunafil, Sunafilpas kay willachikuyta chayachimuwanchik cuota de empleo. Kaypiq cuota niste grampatawan qillqaqpas qillqarullasqa. Cuota de empleo para PCDs, ima ninan chay? Para personas con discapacidad. Sapa institucionpim llamkapakunan huk chay discapacidadniyuq warmi qhari kaspapas wawqillaykuna pallaykuna. Empresapipas, institución pública privadapipas lliw llamkapakunanku rikaw. Incluso planillasqa kayta deben nichkan rikaw, kaypi kachkan nota de prensa. Tienes una empresa y no sabes si debes cumplir con la cuota de empleo de personas con discapacidad, Sunafil te lo explica, nispa rikaw. Aypi Sunafilpas mandaykamullawanchik rikaw. Ahí está, a ver, imakunanintaq kaypi uchuychalla letrachataqa mallay mama. A ver, a ver, a ver, suyachaykuy kaypi wiñachaykachisaq letratam yaqa piki sayayllata mandaramuwasqa. Ima chay ruwaruni, a ver. Piki sayaymi letreropas mamallay, ñuqaqa ñawisapa hinaña uchuy piki sayaychata leerusqa. A ver, ahora sí. Inicio año, a ver, inicio del año, las empresas deben evaluar el tema de contratación de nuevo personal. Entre muchas veces incluye, a ver, kaypi riki, kaytan churaykusqa ñuqataña, a ver, kaypi nichkaniki. Entre muchas cosas incluye a las personas con discapacidad. Si brinda producto o servicio y no sabes si te corresponde a realizar esta contratación, la Superintendencia Nacional de Fiscalización Laboral, SUNAFIL, te lo explica. Analiza la planilla del año anterior. Los empleados deben analizar si el año 2023 contaron en promedio con más de 50 trabajadores en su empresa. En caso de ser así, deben considerar contratar también a una persona con discapacidad PCD en una proporción no menor a 3% de la totalidad de sus trabajadores. Chaynata riki, conoce el año, en qué año te inspeccionarán. La estimación anual del número de trabajadores se realiza formalmente en cuenta lo que registra en la planilla electrónica. En el periodo comprendido entre 1 de enero al 31 de diciembre de cada año, es decir, este 2024 se inspeccionará el cumplimiento de la cuota del empleo de PCDs 2023. Chaymanta, a ver, kaypi pikina letrata mamallay mama ya avisapami hinataq mandaramanku. Vamos a hacer crecer un poquito, ahí está. Inspector del trabajo considerará la información consignada en la planilla electrónica si se verifica lo siguiente: si el empleador con más de 50 trabajadores entre 1 de enero y el 31 de diciembre del 2023. Chay 50 trabajaqmanta hanaymanqa huk PCD nisqansi llamkanan chay empresapi nisqa. Si el empleador contrató trabajadores con discapacidad en una proporción no inferior al 3% de totalidad de la del totalidad del su personal nisqa. Sapa pachakmantas kimsa tupu llamkapakunan chay empresapi. Entonces 50 personas, a ver, haykataq 100%, 3 kaptinqa 90, 30, huk partichan, huk partichan. Chayna rikaw, chaynata riki, si cumple o no hay lugar a ver, si incumplen no hay lugar a subsanar la falta. Sichum qayna wata mana llamkachirqankichikchu, manaña riki, como qayna wata pasaron imaynatam subsanaron, kunan wata riki, eso siqa mana contratasqankichu nispa, mana mana kunachallan contratasun nispapa riki chay subsanación nisqanta ruwaruq, pero qayna wataqa ña pagarunkiña, cumplirunña, manapas contratarqankichu, Sunafil hawaykiman wichirikuykamun hinaspa riki multa ima suchkankiman, ari chaynan kay Sunafilpis llamkaykuchkan riki aw. Waqtatam llamkachkanku riki kay supervisión nisqanta ruwaspanku Sunafilpa riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq kay fotochatan churaykullasunchik, a ver más willakuykuna kakullachkan kay programallanchikpi nichkanchik riki paqarinmanta ya rimariyninchik informativo regional chaykamullachkanqa riki llaqtachallanchikman wasichallanchikman kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama riki aw. Chaynallataq hinalla riki redes sociales, plataformas digitales nisqantakama riki ari illaykunam karqa, huklawkunaman rina karqa y sumpa sasachakuykuna karqa, hinaptin que suspendiykuchkarqanchik kay enero killapi hasta kay punchawkunakama riki llamkayninchikta, hinas kunanqa riki ña solucionakuykunña llapa chay sasachakuy agendakuna, hinaptinqa ya normalizakuykusunchik riki programallanchikwan. Chaynata nichkan riki agentes económicos de Huanta, mamachallay, mama, allinpuni kay willakuy wawqichallaykuna panichallaykuna ima pasakuchkan Huantapi llapa artesanunchikkunas llapa imapas rurakuyninkuta rantikunqaku Europa llaqtaman chayna Estados Unidos llaqtaman. Allinpuni kayqa wawqillaykuna pallaykuna kaypinchkan agentes económicos de Huanta exportarán artesanía a mercados de Europa y Estados Unidos. Imaninan kay, imaninan chay. Artesanokuna riki ruwanku puchkamanta rurasqa haytucham puchkasqa haytuchamanta rurasqa kachkan riki imakunapas bordasqa, tejisqa, awasqa, wayqakuna, pachak imapas riki wawqillaykuna mana puchkallamantachu astawanqa riki ruwachkanmankutaq qiruchamanta, kulluchamanta, allpachamanta, mituchawan, allpachawan mituchamantaqa kinuwapi kaqkunam especialista, imachamantapas ya, porque artesaniaqa riki tantota. Challaykuna, panchallaykuna, chaynata rimarin vicepresidente de la Cámara de Comercio, Susana Sánchez. Hinaspa nichkan arte textil cerámica cuenta con certificación de calidad de exportación. Mama challay, mama. Maymanta chaymantaraq kay suma sumaq papelninkuta riki ruwaykamullanku, qispiykachimullanku. Calidad de exportación, porque chay exportación paqa riki kanan alli allin rurasqakunam. Mana rasya rasya ruwasqachu, mana chayllachu, sino achkampi wawqillaykuna pallaykuna achkampi. Chay nichkaniki Huanta para el mundo. Chay sutinta churaykunku agentes económicos. Ima agentes económicos? Chayma sutikunata churanku. Chaynañay karuchun de Huanta o provincia Huanta. Chaynata riki nichkan productos artesanales y agrícolas. Ya, Huantamantaña exportachkankuña riki como palta, paltata chay lúcuma. Seguramente wakiq productokunatapas riki, pero Huantaqa riki manam kay law valle Huantallachu, hasta yunkanpas kachkan, urqunpas kachkan, como caso de Uchurajay, Uchurajay alto urqu riki, Santillana, chaynayki urqu waqtankuna, ñanchis Loricocha, Huanta, igual chaynataqmi waqta waqtan riki, pero manam chaynachu riki, hasta yunkanpas kan, yunkapipas kachkan productokuna riki, bueno, calidad exportación nisqanchik kachkan riki, arte textil, cerámica y productos agrícolas chayta rantikunqaku. Chaynata rimarin mama Susana Sánchez, vicepresidenta de Cámara de Comercio de Huanta. Allinpuni wawqillaykuna, panichallaykuna, llapa ima rurachakuyninchik rantikusunya porque qullqim riki maymanta chaymantapas chayamunan riki, ay, rurananchik, llamkananchik wawqillaykuna, panichallaykuna. Chaynillata nichkanta riki, kay carnaval niki qawanchikpiña kay viernesmanta prácticamente, viernes, sábado, sabadomanta nisunchik ña viernes yupaspanchik, viernestaqa llamkapakunqakurqa instituciones públicas, sabadomanta qallakuy, sábado, domingo, lunes carnaval, martes carnaval y miércoles ceniza riki. Chay punchawkunapaq turistakuna chayamuchkanqa kay Huamangaman, Huantalawman kay carnaval qawarini riki, chaynataq kay hatun qasa nisqanpipas anchaypis sumpa sasachakuy kachkan kay pasaq punchawkunapis sasachakuy kachkanqa imaynanpi yachasqanchik hina kay Vía Los Libertadores wawqillaykuna pallaykuna mana allintachu funcionaykullachkarqa chaqa riki Cancha lawpipas chakata chay allpachamanta ruwakusqankuta aparqapunñataq aparqakun kutiris kutirispa chay riki atraso riki kunanqa ña musuq chakantaña purichkanku pero igual qunqaytapas chayna karunmanpas chaysi riki nichkanku kay Vía Los Libertadoresmi paqway ñanninpas toqo toqollaña ariqayninpa pasaq chay enero killapim illarqani riki norte lawkama hinaptin chaqay wawqillaykuna pallaykuna ñankuna kachkan toqollaña imañam waqa yaqa jarnero hinaña hasta carropas chay hawantaq purin katkatatasparaqmi taspi taspirikusparaqmi ay allpachapiraqchus allintaq carro apakunpas pistaqa toqo toqo kaptin carro tusuyllana tusukun por partes riki chay riki mana transportistakuna puriyta munachkanchu riki principalmente chay privados chay agentes turísticos nisqankuna claro transporte chay imaynatapas chay hawanpi purikuchkankuya chay nichkanku kaynalla kaptinqa posiblemente turistakuna aschalla chayamunqa hinaptin aschalla chayamusqanrayku mana achka qullqichu kanqa mana achka qullqitachu saqiwasunchik chay turistanchikkuna watan watan hamukuqku kay carnaval qawakuq riki turistakuna hinaspa achka achka qullqita taqinpi saqiwaq kanchik chay qullqi suficiente watantinpaq Semana Santapas hamuchkanña porque yachasqanchik hina riki artesanonchikkuna mikuy rantikuqkuna chay carnavalpi siempre chay agentes económicos nispankunan sutichana kasqa riki musuq rimay riki chay agentes económicos paykuna siempre riki qullqita taqichaykuqku kay carnavalpi carnaval sacharina yaykuchkan hamuchkan Semana Santa Semana Santa pues igualla kanja riki turistakuna imawa carretera paqway me nanapakusqa chayna mejor huk lawmanña pasakus nispa huk lawman pasakunqaku y turistakuna menosyamunqa riki wawqillaykuna pallaykuna porque achka achka turistakuna hamunanta kay parakuna kay Vía Los Libertadores principalmente Vía Los Libertadores mana riki kunan allinchu kachkan wawqillaykuna pallaykuna mana allinchu kakullachkan chaykunata qhawarinanku autoridadkuna gobierno regional chay qhawarina riki wawqichallaykuna panichallaykuna chaynata nichkantaq riki kaypi a ver kay universidad universidadkunapas promocionachkanku riki caso Universidad Continental chaypiqa kanmi hasta cursos online nisqankuna bueno ya qamkunaña riki qhawarinaykichik wawqillaykuna panichallaykuna maypi chaypi estudia warmaykichik o qamkuna warmakuna quizá uyarisqankichikpas estudianaykichikpaq riki kachkanña riki universidades institutos chaynataq riki centros de chay o centros de educación ocupacional ninku riki como caso SENATI como caso SENCICO sutintapas yaqa pantarunchik SENCICO chaynataq riki bueno kachkantaq riki ocupaciones como Rosa de América chaykuna riki ña promocionachkankuña riki wawqillaykuna pallaykuna productonkunata ima hayka estudianapaqpas chaynaqa warmakuna preparakuychik hinaspayki yaykullaychik riki a veces riki wakinqa warmakuna universidadman yaykurullanqa wakin mana yaykuqpaq kachkan riki oportunidad wakiq universidadkunapi universidades particulares universidades estatales a nivel nacional a nivel regional a nivel provincial kay Huamangapiqa riki kay región Ayacuchopi nisunchik kay Huamangapiqa huk universidad kan riki Huantapi huk universidad y regionpi iskay universidadninchik riki aunque particular karqa riki Froebel nisqan chayta wichqarapuwanchikta SUNEDU riki y chayna riki wawqichallaykuna panichallaykuna bien chaynata riki chaynallataq mas rimari mas rimari wawqichallay panichallay kay programallanchikpi mana riki preparaykamurqanchikchu o fotokunata hinaptinqa riki ñuqallataña qhawarimulawaychik Corpac nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna sasachakuypi tarikuchkan imaynanpi chay Corpacpi llamkapakuqkunaya paro nisqanman yaykurullasqaku hinaptin kunanqa incluso presidente Codeco nichkan imaynanpin chay llamkapakuqninkuna paroman yaykun chaynaqa ministro de Transporte y Comunicación payta interpelasunchik nispaña nichkanku desde la presidencia del Codeco. Porque Corpaq imataq chay aeropuertopi llamkapakun, chay aeropuertopi llamkapakuqkuna yaykurunku paroman, hinaptin mana atendichkanchu aeropuertokunapi chay avión tiyamuqkunata, principalmente kay Limapi, kay aeropuerto Jorge Chávez nisqanpi. Hinaptin wawqillaykuna pallaykuna sachakuy kachkan, chaysi turistakuna hamuqkunapas wakiqqa ña pasajenkuta hurquykusqakuña hinaspa cancelachkanku. Ima niyan chay? Manaña riymanñachu nispayá nichkanku. Amaña Peruman risunchik, mejor pasakusunchik Boliviaman, Chile, maymanpas pasakusunchik, ya Peruman rinanchik kara carnaval qhawaq, Cajamarca, Ayacucho, ahí está, pues Machu Picchu chaykuna qhawaq, pero kunan Corpac mana llankaptinqa manapas chayarusunchu chay avión imapipas puñuchi imawasunpas. Mejor amaña risunñachu nispas turistakuna nichkanku. Entonces chaykuna afectanqa kay carnaval ayacuchano nisqantapas. Y chayñataq kay centros turísticos nisqanman hamuq turistakunatapas wawqillaykuna pallaykuna. Ari kayqa manam kunanllachu, ari qayninpi semanamantaraqmi chay Corpacpi llamkapakuqkuna chay paroman yaykurunku. Entonces kachkan cancelación de vuelos, cancelación de pasajes. Chay sasachakuykuna kachkan wawqillaykuna panillaykuna. Paykunapas paguta mañakuchkanku, riki. Paguta mañakuchkanku. Chayñataq kay Senami nisqanmanta kay willakuy. Limapis kunanqa riki ancha ancha rupay kachkan 37 grados centígrados, mamachallay mama, 37 grados imaynata, a ver, samatiyaykunki? Qunicha lluqsim anchayna qunis wayra purikuchkan riki Limapi hasta 37 grados centígrados, pero nichkankutaq rimapakuy kachkanña hasta 40 gradosmi hasta pasachanqaraq kay febrero killa kay hamuq punchawkunapi kanqa nispa rimapakuy kachkan. Mama Limapi kaqkunaqa chullurullanqakupas ancha ancha rupaypi sudayllañam kasqa ari qayninpa pasaq enero killapi illachaykurqanchikmi. Astawanqa sudorllañam yakuman yaykunki, yakupas imaynam sudornikiwan pichakuchkaq hinam yakupas cuerpoykipi purin wawqillaykuna pallaykuna. Achachallaw costalaw manam chaynachu kay Andes lawpiñataqmi yakuchawan upachakuykun, frescachaykunraq uyachaykitapas aychachaykitapas fresco y frescoychatara, chaymi ninkurikuy ya upakuruniñam kunanqa estoy fresco como la lechuga ninkuraq riki. Añachallaw chaymi allin, pero Limapiqa manan chaynachu wawqillaykuna panichallaykuna. Chaynataq nuevo gasolinazo en el ejército, mamallay mama, en el Pentagonito chay gasolinakuna chaqa suwakunku, hinas apakunku, qipikunku kikinkupaq. Y chay gasolinakunaqa riki aswanqa chay gasolina chay petroleopis riki posiblemente chay nintinkuna chayqa riki estadopa ejércitonchik utilizananpaq chay combustible chayta riki qipikunku, apakunku, rantikunku wayqankupaq otro gasolinazo. Chaynata chayna Ayacucho masinchik chay wallpasuwa paypas chay general kaspan manachu chay gasolinazota ruwasqa qullqi suwakus chaymantamiki kunaniki chay wiraqucha chinkarun pakarayarun detenido, buscado por la justicia. Bien, kunanpas otro gasolinazo kaykuna investigación kan hinaptin chay sentenciakuna posible kanqa chayña riki wawqillaykuna pallaykuna hawan hawanlla kachkasunchik. Chaynata nichkan riki Ministerio de Transporte y Comunicaciones ña riki este tren Lima Barranca nisqanpaq ña Buena Pro nisqantaña ruwachkan imapaq yachasqanchik hina riki hasta Barrancakama chay tren rin hinaptinqa maynin pasanqa Chancay nisqanta y Chancaypiqa imataq kachkan chay mega puerto chay machullay machu chinokunapa chay buquekunapa chayamunan puerto kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna de 18,000 containers. Machullay machukuna buquekuna chayakamunqa chaysi riki llapa productopas chayamunqa baratollawanña kay Perumantaña kay Chancaymantaña apanqaku Boliviaman, Chileman, Brasilman, Colombiaman, Ecuadorman y kay Brasil, Colombia, Ecuador, principalmente Brasil, chayñataq waka Bolivia, Chile chaymantañataq qipimunqaku llapa productonkuta kay Chancayman chayachimunqa chaymantañataq Chinaman riki wak Asiaman apanqaku. Ari, qaynipakuna rimarirqaykichik chay productokunaqa riki puntata kunankama chayamuchkan maymanmi wak México, Estados Unidos wakman chayamun chaypi vaciaykunku chaymanta taksa buquichakunaman qipichimuchkanku chay chayamun riki kay Peruman y enteron kay Latinoamérica, América y Sudamérica nisqankunaman o Centroamérica chaykunaman ya. Latinoamérica riki norte, centro, sur miki wawqilla nortepim kachkan riki México, centropiñataq kachkan achkalla achka llaqtachakuna y kay Sudaméricapi ñuqanchik riki vecinunchik llaqtakuna riki kunanqa kay Sudamérica nisqantas llapachanta manteninqa kay puerto megapuerto Chancay nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces tren purinqaña Lima Callao hinaptinqa desde Chancaymanta apamunqaku trenllawanña hasta Callao, Callaomantaqa taksa buquekuna rakinqa lliw vecinunchik llaqtakunaman Chile lawman apachkanqa, Ecuadorman apanqa. Y chayñata riki haykapiya ruranqaku chay tren transcontinental Perú, Brasil nisqan, Brasilkuna ruwayta munachkan hatu hatun ñanta hasta Chancayman chayamuqta, imapaq llapa productonkuta chayllantaña Chinaman wak Asia lawman apachinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresa chinokunami kay ruwachkanku kay megapuerto Chancay nisqanta y chayñata kay megapuerto Corrion chay Arequipapi chay tarikuchkan chaytañataq ruwayta munachkan entre estadounidenses o canadienses o iskayninpas y chaypitaq riki yaykuyta munachkan ingleses, estadounidenses, canadienses, ingleses chay kitanakuypi kachkanku mayqinña ruwarunqapas kay Corio nisqanpi machullay machuta hasta Chancaymantapas más hatun sutaraqsi 23 mil container nisqanpa tiyanan mientras kay Chancaypiqa 18 mil chaynallas riki yaykumunqa riki chay buquekuna chaysi chay machullay machu buquekuna riki wawqillaykuna pallallaykuna chayna kaptinqa ima nichkanmi kaypi ya Buena Pro tren Barranca Lima Mallay Mama chaykuna kachkan riki kay Perú suyunchikpi mejorakuy mejorakuyman riki richkan riki Perú suyunchik wawqillaykuna panchallaykuna kunan wataq arinqakuña kay mega puerto Chancay nisqantapas riki. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna, a ver, más willakuy kay programallanchikpi kay willakuy riki punta runakuna estudiaqa riki quizás riqsillarqankichikpa riki chay frontón kasqa riki lamar hucha chawpipi kay Callao chimpanpi cárcel riki huk hatu hatun uchku rumimanta ruwasqa wasi riki chay frontón nisqanku. Chaytas wawqillaykuna pallaykuna anchaypim karqa riki chay wañuchinaku chay tayta Alan García primer gobiernompi riki chay allaparurqaku chay frontón wañuy karqa riki wawqillaykuna panillaykuna chaymanta riki chay puchukallurqa chunlirurqa chay frontón chayta riki kunan nichkanku kaqllamanta kicharisunchik nispa wawqillaykuna pallaykuna chaysi kachkan riki chaypi chay frontonman mandankupaq jueces sin rostro chaykuna kanqa chaykuna mandanqaku riki chay mana allin delincuentekunata kachkansi riki 11 proyectos Congreso ukupi imapaq kaqa incluso congresista Jorge Montoya, a ver, y Muñante paykunaq mana munanchu riki no es el sitio adecuado para hacer un penal, mejor en vez penal kananta hukña kachun nichkanku chay atipanakuy kachkan kicharunqakuchu musuqmanta kay musuq carcelta imaynaya porque tanto delincuentes delincuentes del Estado suwa gobiernokuna suwa ministrokuna suwa congresistakuna suwa funcionarios chaykunata apanankupaq allin allin pero manam chayllachu riki kachkanta suwakuna riki chay sicarios narcos ima sutiyuq suwakunaña kunan kakunpis leyman hina chaykuna mandana riki carcelkuna huntay huntayña huntarun lliw necesitakuchkan riki más cárceles wawqillaykuna panichallaykuna chaynata ninku especialistas. Bueno, allinqachu chay achka achka carcelkuna ruray imayna pero mana achka achka cárcel ruraypichu kachkan frontón kichayllapi riki frontón kichayllapi chaynata chay tayta Jorge Angulo paytamiki kay tayta Otarola mama Boluarte hurqurullanku kunan riki pay nichkan riki kutikuykusaqmi chayman ñam riki presentaruriña quejachayta hina kutichakuykus chaypaq tiyakurusaq riki dueño hinaña nichkan riki chay sasachakuykuna kachkan riki altos mandos militares chay ukupipas wawqichallaykuna panichallaykuna. A ver kaypi llumpaytachu chay huknin bullanchik kakun chay apakachaykusunchik chaynallapi munani a veces nishu nishu bullapitaqmi rimakullachkasqani mallay mama uyarillawarqankichikpas manapas riki chaynata wawqillaykuna pallaykuna nichkantaq riki Congreso plantea que universidades emitan bachiller técnico tras primeros 6 de estudio. Chayna kaptin allin riki chawpillapi ña kanqaña tituluyki como técnico tukurunki ya mana técnicollañachu kanki sino bachiller hinaspa licenciado licenciado ima profesionniyuqpis wawqillaykuna pallaykuna tantos profesiones llapachantaq mana sutinchayta atiswanchu ay kaytapas carreras ingeniería ingenieriapiqa achka achka especialidadkuna riki únicoqa kay derecho nisqallanpichik abogado riki chullalla riki ciencias políticas chaynataq riki A ver, caso, a ver, amawtakunapas, amawtakunapas, etapas especialidades, primaria, secundaria, educación física, áreas matemática, lengua, química, uf, tanto rico, historia, chaynakuna riki, mana chayllachu caso de medicina, medicina humanapi, uf, tantos carreras, wawqillaykuna, pallaykuna, medicina humana, obstetricia, enfermería, uf, igual. A caso de industrias, industrias kachkan chay caso de industrias alimentarias, kay universidadmanta rimachkanchik, chaynataq caso agricultura, agricultura kachkan ciencias agrarias, ciencias agrícolas, por ejemplo, Universidad Agraria La Molina chaypi agriculturamanta runakuna lluqsikamunku tukuy rikchaq sutiyuqkuna, zootecnistas, uf, tanto riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, nichkaniki chawpillapiraq kachkaptikiqa ña universidad entregasunayki título técnico chaywan llamkapakunaykipaq. Tukurunki universidad, título como bachiller y licenciado, chayta qusunki universidad. Bueno, allinmi chaykuna kanman, allinmi estudiaqkunapaq riki yanapanman, chaynapi riki ya tituluyuqña kanqa riki kanmanku riki técnicos universitarios, chaynaqa riki rikurikaykamunqa riki técnicos universitarios, mientras tukusqakunataq licenciados universitarios o bachilleres universitarios riki wawqillaykuna, panichallaykuna, kaykuna karqa riki willakuykuna riki kay llaqtanchikmanta wawqichallay panichallay, imaynatam riki qam uyariykullan kay willakuyninchikkunata allinchu imaynaraq, a ver, visto bueno, me gusta, chayllatapas churachaykamullaychikyá uyariqkuna riki. Chaynaqa paqarin riki utiriykamuchkasunchik mas willakuykunata qhipirikuykuspa, paqarinpaq enlazaykusunchikñam Radio Qhari nisqanman yapatawan ñam llavichanta mañakurunchikña, llavichayuqkunama chay yaykuypas. Chayqa riki paqarinmantaqa ya qallaykusunchik ya programallanchikwan, allin allin wawqillaykuna panichallaykuna kay programanchikkuna riki kutiriykamuchkan imam horarionchikman riki horario estelar. Kunan rimariyninchikqa riki ya informativo regional nisqaña wawqillaykuna pallaykuna, manañamiki puntata qallarqanchik simplemente un informativo local, zonal, Vinchus llaqtallamanta rimarqanchik qallariyninpaqqa, chaymanta riki según llaqtakunawan mas puririsqanchikmi hina ya mejorachakuykunchik ya hatunyarunchik wiñarunchikña kay programanchik wawqillaykuna pallaykuna ya allin samaykusqa tiyaykusqañam kachkani kay Radio Qharipi chaynataq kay plataforma redes sociales nisqanpipas riki kunanqa hasta YouTubeintapas lluqsimuchkanchikña, YouTubepipas kachkanña, Facebookpipas kachkanña kay programanchik. Chaynaqa, a ver, ima horataq kachkan ya prácticamente casi 10 de la noche, wawqillaykuna pallaykuna, prácticamente 10 de la noche, falta 8 minutitos, chaynaqa ripuchakusaq pasachakusaqñayá. Chayqa tukuy tutapas imakuswanchik mejor. Paqarinpaña mas willakuykunata riki qhipiriykamullasaq. Ripukullani, pasakullani wawqichallay panichallay.